Ono lebuku la taifa la kaunyamilia zihatwari ziko jirisiwa ni makafa. Yamadziho ya almarhum alimalitakia ya kamudiri wa hele jumba la zihiro la elmaruf yaendelea ya huwainu harma omji wa mde. Zinude zemada za paanga itarifa habari ya himasihuyan. Zihatwari ziko jirisiwa ni makafa mbali na mbali zinyamili wa harmamona wajimiziwa ya huwainu ihomoroni wakawatanganya mbawazi nji zihusiwa naone masuala yanu. Zikashwabaha warasmisha mjarada wa ufikiri ya emali ya urumia nana ezana wakati kafalijo ujiri. Kasim Sulaiman na Mustafa Abubakar waka hadhir maelezo ya Samir Abdulwahid. Makafa madziro ya jiriyo hemi badiliho ya hehawa zizasababisha umkonsi wa haziunu wakawatanganya zembawa ziko ushulihana ne makafa ya jao humbadiliho wa hehawa ili huja wakubali omjarada wa taifa wa udotwalia enamna ya uhifadhi wa wakazi wakati wa makafa. Inu barnamaji ya Twanziani ranzido mwezi wa utu mhaziwizili na kumena mfukare yakahuja ikubaliwa leo no wataalamu wa hensi. Riski bukao harumweza katastrofu rirenge riski ntanu rikauzi tabuhiti rione mahala zilio rione nezitabu zilio mfano renge mfano hama delezaha rirenge ye maji ya kosi ya zinzambao inundasio rirenge sécheresse rirenge hama dezemeli wakati ziko hudanguha ziko ya honziani donc rikauzi twalie e mahala dahu bi harmenti hatu kauze ndongo hizo zo honzo jiri nadi kazi jiri ho mahala hula harmele bavula henti hatu yo ngaboze zila nafasi za ujuzi na nafasi za mali na nafasi za infrastructure za ushinda ziwane nele kafailo yode hazi yafanyisha hao kwa leo ika muhimu usoni mwa Dr. Shamsuddin Mohamed yayeuone sawa muhimu wa mkonsi hamadaunu zojosho dafanya doka wanadamu watsole wakaranze makafa yongayo enda ya makafa yo menji ngabwe makafa ya jao he hawa inamba uramba catastrophe naturelle yabonga sina ze inondation ngasina lezaha ngasina sécheresse insahankavu ngasina ze chavirement de bateau ze meli ze meli avion zipotea uharube bahari ikaonga zila wanadamu wakati ngasina ze epidemie baishe ngabo nusu ikao zandisolawa e kolera ranzi 2007 kajaiwona na abonga bonsibo ko haine mwaha haine mahamitsana ngwaja ile kolera rimetrize hun epidemia palu ilawa haba hangu hondo wanaka kaitsi mwali kaitsi nzwani epidemia ya rujolu ya hatu ya wa rujolu ya tunkula howana ranzi 2006 karjaona epidemia yabo nsinge jipangao nane majawabu nana izinchida ngedono tsaha zinchida iliwa neneze mbade nene haina rogo ikao yujo ikasababu ifanya ajali harmwensi omjarada warasmishiwa unu ufikiri ya wajau yemali ya waramia haina kafa lijojiri Yembawa ya polisi ya taifa iwanao na haini twabia za peu ya mbao JPN idungi ya zehazi za ubirili ya omjiwaizi moroni ya masihu. Yamfumtanu inu wa gamata mashababi wa ondri hana nao za maji na misi iko uleza. Alidimzuri na Salim bin Abdillah Zarkashi. Ya mashababi kume wanu waparihana weka uvura letiba kwa masera nano mnu wahe vinyo ya kimanga hujale tembo voroga. Ama ulihonde hifadhu ya mashababi wanu waka wakamata omra ya unu. Ngwenu demana wahenda no parihana. Renga juhudi ya huana neze malezimai, neze consommation za heze produits illiciti ka ungazijiri uharumwa yensi hatu. Hamade namna mzijuao yinsi operation ya mwado. Sha jana ridiri lance operation ya vili. Ikawa rende na udebarke harumwa mraya mzima hunu mjini mroni. Rende na huzingara wanadamu. Neze zifaya za hao ikanga mziono yabo ranzimaji huja msi. Baada yabo riwabali ya huja hunu ikawa wanazijana wa wende na hurenga mraya wa kamili utaji. Hama kikawaida JPN reintervene reinterpelo wanadamu wao riwabali ya huja wanu.
ngarju huwa nikai mahkama wafanye izalazi azma za tulwanziani iliuana na ufujari huja ya makalbajari holiho do mhafadhi wa wahe maraia dowoni saukaya leo tsihanda tsikadavili nasi ngarju dungia hazi hatu yenu hawana nezendongozini Sasa nyumeni njohamba do kadu shukuria wandu miraya wandu miji kao alhamdulillah ngar shukuri yao izentu zino wandu wengi watanabahi warenge wanu kainti hazi ya polisi na gendarmerie bahi sha indenti hatu inde dini hatu ndezimida za hatu deza komelo haizungwa kwa kolaboreo watanganya hada wanasi waranika za information zino sisi ju intervene wandu hamada wanu watengeleza usoni mahakama ze juhudi razitanziani nane o tanvu wa mahakama na wizara ya habari za ndani ngamfikirika harma muda mshashi ngarjuzi kaza kifuze habari zino duyushilizi za yauka ya wizara ya habari za ndani yadungwa na hifadhi huja ya mbawa ya gendarmerie ya taifa warengeshwa bahashinu ili wana nuwa na makazi ya homno envinyo harmaenti ya idara ya bavu ya hununu hadaraja ya helesiwa langazija wadungi ya ziara za hao harumai mikabala mbali na mbali ya helesiwa ili uhashirisha uanduashe waza yao jula hezi hatuari ziko uzingama ya ngazenkulio za huwana watiti ekawa kuso ze vitamini mbali na mbali ze vitamini zibali waone shahula wanawatiti waandisa mezi 6 wasuli mahamili wanu ndu wafikiri waone bari na majinu ya huwainu omji wa milevani harumaya itanda ya hamavu do mahala zihazi zaendelea baraka hamidu dhamana wabavu wa hununu hunungazija ngurebenulio zaidi namnar ka utundo wana ze ekipu za hangu zo ngazijinda onezana ziwa permeteo watundu o wana wao minhu de balance ya uvime mwana nganzo mwana ranzi atundo za kilo ngabo mesure ya hatu hamba perimetre brachial yo si uvime mwana le pula mhono rishindiri rengeze reference bala rijoke mwana woi ne poids ya lonio kaitu corresponde ngabo ye ngasina etai yori hana shombo shahatu ikawo si hamba miaka si uhimisa rirenge mwana etai rikompare ne poids ne perimetre brachial ili rishindiri vimisa yabo rione inamne mwanadi we kange malnutri nge hajorengwa charge banu rahai manager ni kwa shahula shashimanga nganzo yani kwa shahula eshaki hatu nartoreja harmu shaki hatu leo rijal mjini hunu rijeri wonese namna ya uprepare shila shahula shaki hatu ili mwana ya hunde zila vitamini kao do yala vimia ziparise impermete ya hunde zila nkulioza hai donc harumaze shahula za kihatu biseti na ushina kenti nzideta yeleo shawondo msomo rilonu abaha harumwe miji riwonese wazazi enamna uzihudumu eke mwana haparhaniha ukaya nge haruma daraja ya malnutrition yabo charge yonge bidwe mwana yarengewa holopitali ngabole dziwa ikausiunike mwana haina dziwa kana ujwa huno ilo dziwa special ikao delisaidi yawe mwana ili yarejei zila kilo za lavimu ngabo emalalawo yana dalao kana sujwa urenga ngabo eza sana za sa ila prise en charge kao l'hôpital ya ufanyiliwayo no ili ya namne kao hata mo l'hôpital ho ritia ze bulwari ritia ze thermosi ritia zikombe zano da ila prise en charge mwana tamba kakajajwa ufanyilwa ledziwa bakabaja hundi he thermosi ya he majamro yafanyilwa ledziwa installe zindizo pia ile mwana ola yashindia ni kwa shila shahula shala vimu watamanga po makiamba mrongozi Yemadhamana wahele jumba la hezi hazi waendelea na mionano ya ubima maorifa wadzimana wanazijana watimizi ya misomo haniaba ya watashia hazi harumwa mijarada jana waeleshe wayo warenge mijarada 25 ikao wajonji ya hazini harumwa le shirika lipangao esinema na rishilie dhamana mzima ya jitamka ngari evaluer mbabe ma candidat ha offre ya jahono e fumra ngam entreprise poro koko morsi hine prod watsahau ma acteur des comédiens en général acteurs actrices
wakao ngojo wasaidia wale produire cinéma wale Comore riono kayono wangu parce que c'est le secteur wakao rahakaiti donc faire la promotion de ce secteur est très importante donc les hazilifanywa leo watama candidat rione kangona les qualifications les décisions finales yo revene entrepreneur bien sûr parce que ndio ujuo izo atahausha sisi banu ngalimsaidia rishinde rimsahilisha hazi haya karimbeshia wangu ya wasimbeshia wenjimbabi para porna wao yanzao kumsayeye yehu wagojea wahe haono wajo mfai haku uselona zebezonza Lekungumanyo lambwao ushababi wa meso daraja ya dunia alijimiza ya huwainu munano ndaona watangazaji. Umuhimu ndo uyeleshe ya ushababi zibarnamaji walonizo hamfaida ya usaidia watona nchida. Said Ibrahim ne mapicha ya Salim Aliratiraka, maelezo ya Samira Abdul Wahid. Linu kungumanyo la wanruane wala harmainti ya Faransa ili huja wahashirishe mashababi harma umdaizi haki za usawa na nauheza juu umsomo unono na nomba wa teknoloji ikao nguo muhimu usoni mwe mashababi na nemrumshe mkomor handani do saidia ushababi na tumama kasi jishinda ha initiation rongolo shizungu ya informatique au jour mie informatique washinda wajidebrouiller. Deuxième point, programme ya vili do saidia ushababi hamsomo wajeru wave chance washinde wajishinde maisha msomo walikoli hamsomo formation hamsomo wasaidia hazombo hakaye hastilo washinde wasomo ukasi jishinda ya vili ya rarudo programme de nongo wambane hufundriha ufanya hazi formation informatique formation et professionnelle et technique ya usaidia pale watu washinde wane wajisungushe hazi. Mkonzi wa kitangazaji unu ukautanganya mawamana wa hile kungumanyo la hau shababi wa meso harumai dunia. Nilo ngalifanya uhazi wadzima ni machama ya heze ntinane mingoni mwizo ni Komor. Nao waazmi ya utiadarna majinziani uhusu owana mayatima. Réalisés sont en deçà de moyens qui ont été engagés. Yemadziho ya almarhum Alimadi Takia ya kamudiri wa hele jumba la zihiro la elmarufu yaendelea ya Huwainu Humde. Alimadi Takia hafarikiana ni dunia ya tarehe 20 ya Oktobri ho Faransa. Wakawenji warengafunvu harma omji wa mde iliulaha almarhum. Haufanya beshelea uka almarhum Alimadi Takia harma panza la mwaha hashindi hanika picha ilapitali havo yaka harahata isorafa ya hele jumbalinu hakazana ilili shinde lijibu ya mahutajio ya hemkomor harma omva wa hunono. Muhammad Daudu waziri wa hezi habari za ndani ni matangazo yaka wakili ya sirkal hatekeleza uka. Kauniti msiba wa bavu, shaunu msiba wansi, ansiri latsi. Kaya gamjua inamne lapitali maarufu ya Kaya enheli ya kauha sura ranzie mzee watu ya Irenga ya wika wajibu ismu ya haya serikali na ismu ya rais wa daula Rijeban wakaya yaharimu msafara wa hazi shahari tsahu ka Rijeban rijeri rimwakili waliho de uziro na msiba mziro undayensi ya mahada ringa rebeshele yao mwanatanga harumaze famino wana hene jamano nenti kamili hasoda mjua mde shawaja utsena na wane saukaya ensiri vunzishiwa raminyoka ya eze fikra za hene zeno kaza ndisamila pitani harubungu shiderizi ushinda rionese alalu wakimokaya memoria ikadu kaze nongazandi sazi timu la pitali na duka la pitali la ishindi timu hena mnekao kaka miongoni mwandu wakautangaza fikra ni namna kai hedia lazimika ili ensiri warmaze tabu za unono harma ensiri. Baadhi ya maraia warenge funvu harmai madziho ya mrehemu mlwa Alimadi Takia ya kamudiri wa hele jumba la zihiro la elmaruf. Nao wataha waonese tarehi neze sufa ya kanizo hawe yaka mdu mtulivu ya koyende sazi haziza hahe hauvenufu na swarafa njema na ruweshide. Nzona miyoko mwarinongo nzima basi ndo ukaya Alimadi hasomo banu naonde bakiai banu hende Faransa hainshi Faransa mahamengo mine au zaidi
hakaufanya hazi Faransa haihansi tarehe ya rumensi ya Faransa hadaraja kaunge kono shahida tarjere jwa Mwenyezi Mungu hajaru mensi yahe mahamili na hindi ha mahamili na mezi ya wanansi harumisharu me elopitali almaruf homsa hawera iswa daula ya mrenge holiho daula uzevu wa experience ondana niyo harumeze elopitali ya zirumishiha ulaya wakubalika kweli we mndu dhamana harumuhende samalahu jamada yanu ya unono ya jewani yafanye mahamili basi namba hindu harumel l'hôpital el maruf ya bonga sina yakini jema ka wenji wahensi ngabatuka humji wa jao matsoni jawo mone shahe hizo yafanya ulemengu watanganyisha usikwa leo mjini uno harume madzio ya hahe amanzo nambia wako moruka o Komori baishe shudanganya shangar juwao kaya si hanzo warendao zenjema si hanze mewatwania si hanza mrujoka wa kweli ya rumishe hensi ya hahe abingenga rudur jadisi ukaya haina mranzo hensi ya hahe ya anzo ya javumbulandro humkana mo hahe nuhufa hahe alimatakindo mfano limithli hadha falyamal al'amilun wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh doka yao bonze wo msuba mhumu halisi akawaye mnduko zamani rahaja jarange hazinu mndo yakausaidia l'hôpital el maarufu ya jana zombo hunu ya jana delegation walona mkataba wafungwa ne l'hôpital ya Momirai ya ka directori hayo ngabo mkataba wafungwa nensi abongea bahayi nulewe inu mwana hengele makamu ya handisazi hazizo bahe izo rajomba ndoka yao mkataba ushinde udumu ngasina na taratibu razitia nziani hoza ushinda resiliency harmwa namna ya uforme wanadamu donc rijoanza zengo izozi ikeze ezenzia alimatakia zitia nziani rishinderizi dunge wakae mkataba partenariat entre Faransa ikao harumishihanio na banunsi juu rishinde zendongo izori riunge mhono wanazijana washinde waforme harmwa essentiel donc famille donc do mbeshira ni marahaba na mwambiani ukaya rilatsa ensilatsa sha ngabo wandwaji wa jo urenge makamu alhamdulillah rabbil alamin dizo mgonza mguna mrehemu ya mlazi wa jema iraisi wa Jumhuri Azali Asumani ngujimundu harmazia razahazi rangu de fubtanuinu harmali siwala juani lejio la jana haregefuvu ihodomoni harmwa hafla ya utashia maghfira almarhum Colonel Sheikh Alawi yafarikiana na dunia 2000 ya vira hani ya madini mapicha ya Abdalla Karibu Rais Azali arengefuvu harma idua ya almarhum Sheikh Alawi yaendelea harmo muji adzalwa wadumoni wantu wengi wakarenga fuvu الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Rishanarani jerimombele dua mbabahatu mzee wahatu shefu wahatu almarhum Sheikh Alawi kwamba pia simjua hadhamana za serikali hadhamana za udagoni hadhamana za shimuji hadhamana za shdini jerimombele dua bani duazo zifami za almarhum washukuriana huinyisa umuhimu wa iduaini shukuriani na umbasheliani marahaba mwabenza jerike pamoja mtili tuwaziri ziombane mwashilia amin wanalo ala la khairi ala hawema Lieutenant Colonel Sheikh Alawi afariki dunia lijio la mfumo vili madiho yahe yaendelea fumoraru hahurengi wafuvu na madhamana wa serikali ne vadima na ya majeshi.
Mguna mrehemu lichilo mhunu lebukula taifa la kaunyamilia ze hatari ziko jirisiwa ni makafa ya madziho ya almarhum Alim Maditakia ya kamudiri wa hele jumba la zihiro la elmaruf ya endelea ya huwainu haruma mji wa mde maalanikao do ya zaliwa zinuzika mengoni mwaze madara zidhukuru haruma ya taarifa habari ya hatu ndo mbushiriani masimu mema ya khair na barnamaji njema umonesani ya ukao sikuwa maudu na mjuka pamoja na Sofia T. Ibrahim.